Dakok tei bukuk song nugui tongkhana mo thaisuk sana hanai rakhok masi bising obom hai bazaro manmani thaisuk mo Agartala rogo manmani thaisuk amo nai khe na kaham amo rakhak mani bisingo tamtong naidi naibedi joto naibedi iko thaisuk bisingo thaisuk bisingo tamtong naidi wafi na hala thani bisingni kar laigirana imono siake charai rok chakhang tamong nai aboni obostha joton saimano Iko naidi tabuk tei bukuk song yong malui tongmani nuk khnani rok iko masayamo muti gwang man ek taibo tongo sini borok rok omono chawinai tamong nai amo wan somon ya iko nasibdi Serai rok ke nayawin sanai mo sakhang ke bohok sanai bomong nai wana masingsa Agartala o keji o 50 ta 60 ta khlai nai pai ma toi pheya thaisung no iko wana masingsa naidi ko kaham ke kamo yong abo tei kwang ma tongkho hai yong rok sa khang ta mung nai iko naidi wana masingsa makere buis tonggo ora bising nai khangga tai man nai tam khai ke sini serai rok ni bohok kulum kasa nai amo naidi iko yong makere bui tongo pura puri kathang amo kono dalaria iko pura khithai ni yong hai ngi dong amo sakhangen ses bohok sanai bubuk rok nostong nai jengke bazar ni kaham hunai thaisuk pai nai chalayo actually amo bithi bai khaijak man bangai nai amo haingkha ngok rok ni thaisung tai hamnai hinai kha kawu bazar ni pai tui mani amo helai ma sungsa iko busan bahar yong tongmani bisingo tor khasi yang hakor kuri kan tonga ya kahasi iko nasi di bar horo iko na dita ko kay buku rok diong ni rok live na nuk khana mo wana ma singsa
Omahai thaicuk rok jodi si chajagui nai bohogo sogoi khake tamung khumung iko nasi di bahoru iko tor khe mo khithai ni yong hai ni tongkha o jetabok nipo virus de hin amohai roni thaifen danger abo Libar halang ka. pura puri nes amo taja khangke nostong nai nirok tabok wan sogoi nai bedi jodi ani channel no subscribe khaya tongkangke kachak no singui nai subscribe khai di tai gonti no bo singui redi den ang tai bo mahai video kaham kaham tisa kangke nirok jate mannai jak bell icon no bo singui redi hambai